Aja khangachee hi khi eina rādo chi hi machuk ngasakngai. Khangachee hi moreiwui eina rāya. Adam eina Eve na moreili tāzang thangwui eina khangachee kaho hi haophoklāka. Khararchan akha remind sāngai chiya. Atam akhali pastor pa hi home visit sāi chi. Chieina home visit sālaga, alungli mi pamda khaleiva thei jiakha knock sālala mangahuilākmi chi. Chieina pastor pa hina lairikli Revelation 3 wui 20 chi kapikhuila chihozangi chi. Ina khamongli nganingda sāhaoda lei, kachithāna iwui akhon sākha khamong somikha ina zangra da chi kapikhuilaga chihozangi chi, chieina alungvak eina khi chihoshokrā sālei khava, Genesis 3 wui 10 chi chihoshokrā sāi chi. Nawui khon sāakha khamahong eina leihaida khamong masokhamina da. Aja Vareshi shimkhur hi alungli kayākhana maikashi mirin chili ringda lei do? Kayākhana khangachee mirin chili ringda lei do? Ina sāda khalei hi mibingna theihaipaishina da kayākhana ngathumda zatda lei? Arui atam tharan Christmas hi na iwui yar mazangni khalei. Leishiya Tangkhulnaobing, aja Vareshina da zingkum 350 okthuihailaga, kazingram khiwui vang eina zangki kaji do kaji makathei mi kachungkhala leilākda lei ko. Kaphā kasāwui vang kazingram vāki jila dala khamachuk mi kachungkha leilākda lei. Aja Vareshiwui alungli thāda kasāikha study sāyanglaga, kaphā kasāliva khangachee, kaphā sākidava kakhayak mi kachungkha thei chi. Kha makaphā kasāliva khangachee malei. Zakkashi kasāliva number one li zat. Mi zangkhom kazatliva thanzat. Tangkhulwui Vareshiwui alungli chipiliva khangachee mi kachungkha leina. Thāda chipili mangacheemana chiva pāngleisāmaraona. Kha matailāk eina morei kasāva makhangachee mi kachungkha leilāk china. Matthew 10 wui 28 li Jishu Khristana khi hāngla jiakhava, phasāli sāthatshapki kaji, sāthatshaplaga manglāli masāthatkharar athumli mangacheealu. Kha kacheiramli phasā eina manglā khanini sāshimānmi kashapa Vareli ngacheelu da hānghaida lei. Ithum Vareshi sārālaga, kum hirankha okthui kharāli Varewui leikashi, Varewui lukhamashan hakmana, hakmahāna haokada, aja ithum granted eina khuihaomaida. Varewui leikashi aman kasak hi ithum sakta makhuithumaida. Aja city hili pamda, lan kachungkha mathuisangkhui sālapai. Na themlāk kahai mi akha ngasā sālapai. Okathui katonga kuichat kahai mi akha ngasā sālapai. Kha nawui mirinli, na ina ringrā kahai mirin hili Jishu Khristana ningyāngda leila hi machuk yangsakngai. Aja Jishu Khrista makachang mirin chili ringda leiakhava, anao lamshong Varivarana bichar sāthang china kakhanang chāra katā ngasāra chi hi arui remind sāngaiya. Aja Christmas khamayon hi eina ngasoda, na iwui mirin Jishu Khristali samphang kakhui atamla ngasālāksa. Kakhaneli, pao khamathā khuirākhami eina ngasoda ithumli hoda lei. Aja Christmas khamayon hi eina ngasoda, pao khamathā khuirākhami eina ngasoda, Varivarana ithumli hoda lei ko. Verses 10 to 12 chili yangluishitsa. Hili khi samphangkhala jiakhava, yaokahombing chi khangachee, bingwui khangachee chi theilaga, kazingraobingli encourage kasā eina ngasoda, Varivarawui ringphākhailāk kahai pao khamathā khuirāmi. Verse 10 to 12 ina pāsomke. Chieina athumna, athumli kazingrao china hānga, mangacheealu kaja yanglu, mi saikorawui vang ringphākhailāk kahai pao khamathā ina nathumli khuirākhamina. Aja Davidwui keinungli nathumwui vang huikhami akha pharāhaira, ava Proho Khristana. Hina nathumwui vang machut akha ngasāra, kaja nathumna angangnao akha naokhalui eina khaluilaga sigui khongsaili chipet kahai samphangra. Atam akhali maikashi mirinli, kakhayak kala khangachee mirin chili ringsālāka. Kha aja Tangkhul Vareshi ithum machuk yangsa. Nganuida leilaga, rarsang mamān china, Varivarali kathei hila thāda mataisang marao ji. Varivarali nganaimeida zat marao ji, kha rarsang mamān china, Vareshiwui mirin, Vareshiwui shongza. Kachungkha rarsang mamān china, khamathā mataisangni kaja kha zakkashi rot khamarat, khon kachar mataisanglākda leiko. Vareshi akhawui lungli masokkhangayi soklākda lei. Masākhangayi pao sāda leiko. Church kachungkha Jubilee khamayon hi khayuiwui, mai khayāwui, ningkashi khamiwui, sokhami sānkakhuiwui Jubilee mang kasāla, rot khamaratwui Jubilee, khon kacharwui, founder khangapaiwui Jubilee ngasāthuihairako. Aja ithum Christmas khamayon hi eina ngasoda, ithumwui mirin hila machuklāksa. Aja Christmas li mi saikorawui vang ringphākahailāk kahai pao khamathā khuirākhami hili na iwui yer mazangli do. Pao khuirā khamathā mang khuirākhami maningla, na ili shitsang khavai, kala khamasung chi theikhui khavai sākhila kachungkha khuirāmilākda lei. Aja ithum kayākhana Jishu Khristali khuisangchaoda Christmas mayonli do. Ithum kayākhana Jishu Khristali samphanghaira do. Na i Jishu Khristali masamphangkhuirangakhava, arui atam hi samphangkakhui atamna ngasālāksa. Na ina Jishu Khristawui relationship va kathāda leili khala chi ithum machuk yangsa. Kakathum sāda, Varivarana ningyāng khaung mibingwui alungli chingri kahai lei chi hi ithum yangngarumluishitsa. Verse 13, 14. Kasuirak eina kazingrao chili ngasoda kazingramwui rao tarākha rāda, Vareli maso chigatda hānga, chuimeikap kaja Vareli tekmateiranu, kala okathuili ana ningyāng khaung mibingwui alungli chingri hairanu. Verse 13, 14 chili yangakhava, chuimeikap chi hi ithumwui Vare maningla khipākha maleimana. Okathui katongana ali khorumki kajina. Aja ithum kayākhana Varivarali masot khamiwui ringkaphā ningyāng khaung chi leilākli do. Kaikhawui vangva church rālaga message ringphālāk eina nganākakhui thāda awui vang ringphā sokhami ngasā chi. Hiva kachungkha saikorawui vang akhana kha, iwui vang lecture khamathā chilākha, laa ningyāng unglāk eina Vareli masotmikhuilaga, masot khami atam samphang hi thāda, church khavā hi thāda complete sā jina. Lecture nganākakhui ringkaphā ya, laa ringphālāk eina sākakhui chi thāda, iwui vang ningyāng unglāk kahai khangasai. Nawui vangva aja kachi khina ningyāng ungngasakda lei do. Bible li hāngkahai, mikumona chingri eina pamhai sālala, khipānakha masot Vareli mamisālala, ngalunggui chieina tangda vaoshokra da hānghaida lei. Varivarali masot khami hi arui kala khanao eina tangda khipānakha makhamrarmara, masotla khayāla awui ngasāchingra ji hāngngai. Kala verse 14 li, okathuili Varivarana ningyāng khaung mibingwui alungli chingri hairanu jina. Aja na i chingri kahai mirin chiwui alungli ringda leila, ithum machuk yangsa. Chingri kahai mirin chi experience sāda leila. Jishu Khristana okathuili kharā hiva, morei kaphungbing vang thikhami mang maninglaga, na iwui vangla chingri kahai chila khuirāmida lei ko. John 14 wui 27 li Jishuna kahāng, ina nathumli chingri kahai khamina, i khalattawui chingri kahai nathumli khamina. Okathuina khami thāda nathumli khami maningmana. Wuk makhananglākalu, khangacheela mangacheealu. Arui ithum kayākhana chingri kahai mirin chi experience sālāk haira khala chi hi thāda machuk ngasakngai. Chingri kahai hi okathui ayarwui eina maninglakha, wuklungli chingri kahai. Kakhanang kakachāwui vang maninglakha, khanang kachālala thāda na iwui wuklungli ringkaphā khamathān chingri kahai khalei hi kahāng ko. Mibingli chingrihai khangasak hi thangkhamei mi akhalāka. Kala na i khalattawui alungli chingri kahai hi leida leiakhava, nawui khongnai pālila, nawui roommate pālila chingri kahai hi leira da shitsanga. Jishu Khristana Matthew 5 wui 9 li khi hāngkhala jiakhava, chingrihai khavai kasābing chi sokhamina, khikhalajila athumli Varewui naongarā hora da hānga. Aja ithum kayākhana Varewui nao ngasāli do? Varewui nao akha ngasākida ithum khavai leila ji hi ngahānngai. Varewui nao akha khangasā kaji, chuimeikap chi, khayākāmeikap chi, ngapham akhalāk ko. Aja Christmas khamayon hi eina ngasoda, Jishu Khristana khalem eina mida khalei chingri kahai hi khuikhavai sālāksa. Khamateli, Jishu Khristali samkaphang eina ngasoda, ithumwui response hiva khi ngasāra do? Jishu Khristali samkaphang eina ngasoda ithumwui response hiva khi ngasāra do? Aja ithum kayākhana Christmas hili kharā hi Jishu Khristali samphangkhuilākra da rāda lei do? Na i khi ningrin leilaga Christmas mayonda lei do hi machuk ngasakngai. Verse 15 chili, kazingraobing china athumwui eina thuihaida, kazingli latlung kahai tharan, yaokahomabing chi akha eina akha ngachek ngarokta hānga, ithum Bethlehemli vāusa, kala Prohona ithumli chitheikhami shokkahai otshot chi vāyangsa. Yaokahomabingwui vangva, ngayāsai lungyao chi nothā phunglaga thuihaoki kaji hi saklāk kahai ot akhana. Kha Varivarāwui tui sālaga thāda mapamthuihaimana ko. Varivarāwui tui sālaga chāngna remkahai masāmana, athumwui response hiva ithum Bethlehemli vālaga Prohona ithumli chitheikhami shokkahai otshot chi vāyangsa kaji hi athumwui response na. Ina phaninglaga aja na ili hithāda pao hi rāhāngmisi kaja, na iwui response va khi ngasāsāni do? Iwui yaobingli kathāda hili nothā phunglaga zatra do jini ka? Iwui mathuisang kahai sinā lupā lan hi kathāda nothā phunglaga zatpaira khala da ngahānkāni lei. Maningakhava yaokahomabingwui thāda, ithum Bethlehemli vāusa jisāni do? Church akhali pastor pa hina member bingwui ngachaili Varivarāwui vang chikat khangai, otram ngatha khangai kayākha leisāni khala da atam atamli ngahānni je. Kha thāda atam atamli ngahānda khalei chili preinao akha hi thāda response kasā mangvāmani je. Khangateibing hiva thāda awui saruk hi ngatei ngateida khui je, kha preiva pa hiva response kasā mangvāthu kida pastor pa hila matakhak kahai. Chivang eina pastor pa hina personal eina vāsamphanglaga ngahān je. Na khiwuivang response kasā mangvā jito jina. Pastor pa hina khi hānglei, preiva pa hina khi ngahānkālei jiakhava, ili Africa li missionary chihovāpaishina da i ngacheehaida mangahānkakāna da hāngi je. Varivarāwui kaho hiva missionary mangli kaho maningna, pastor mang sākhavai kaho maningna. Kha na iwui ot ngarut ngatei ngateida leida khalei hili response sākhavai Varivarāwui darkar sā jiva na iwui ot ngarut ngatei ngateida leida lei. Aja na iwui sākathei vākathei china Varivarāwui ming tekmateikhavai ngasālāksa. Kaphangāli, Jishu Khristali samphang kahai athum chiva kasāikha mapamthuihailakha mi kateilila hāngmida lei ko. Jishu Khristali samphang kahai athum chiva kasāikha mapamthuihaila mi kateilila hāngmilāka. Luke 2 wui 16 to 17 chi yangluishitsa. Chieina athumna thaklāk eina vāda Mary eina Joseph kala sigui khongsaili chipet kahai angangnao chili vāsamphanga. Athumna nao chi kathei eina kazingraona angangnao chiwui maramli hāngmi kahai chi hāngchithei. Jishu Khrista okathuili rāra kaji hi Genesis to Malachi li hāngkahaina, kala Israelnaobingla raopamli kapam chothaokida, athumwui Messiah, athumli raopamwui eina ngatangkhamiya Messiah hi katharan rānikhala da honlākna. Kha Jishu Khrista kharā tharan, athumwui expectation eina ngateihaokida, kachungkhana Jishu Khristali khalanhaowa. Kachungkhana ali mamayāthuwa. Jishu Khristali a kharā atamli kateokhamangna khuisangmakho. Kachungkhana ali follow sāya. Kha kachungkhana hanthuihaowa. Aja nawui Christmas expectation va khili, khi do? Aja nali Jishu Khristali kasurwui, Vareshi akha khangasāwui ringkaphā nana experience sākahai share sālu jishi jiva. Experience akhamanglala hānglu jishi jiva, na khi experience share sāsāni do? Yaokahongbing chiva Jishuli samkaphang eina kazingraona angangnao chiwui maramli hāngmikahai chi hāngkachithei. Kala athumwui tui kasā eina, athumwui kasā saikora matakhak haiya jite. Aja Vareshinao kachungkha khamashungna chitheitheilala, khamashung chi khikhala chitheilala mahāngkharar mi kachungkha leidalei. Okathuiwui khayā phālaga, ina hiyāngsoka da ngacheelaga mahāngkhaleng mi kachungkha leilākda khaleina. Aja ithumli Jishu Khristawui pao hiva rāshunglāk haira. Ithum kasāla sālāk haira, ithum kachungkha mik einala, ithum kachungkhala experience haira. Kha ithum Varewui tui kasā eina ngasoda ithum kayākhana otsak eina ngasoda ringda lei do? Khanaowa sāda, Jishu Khristali samphangkahai a chiva khalatta tekmatei khavai maningla kha Vareli tekmatei ngasaka jina. Jishu Khristali samphangkahai a chiva khalatta tekmatei khavai maningla kha Vareli tekmatei ngasaka. Verse 20 li, yaokahongbing china athumwui theikakhui, sākakhui saikora chiwui vang Vareli tekmatei khangasak eina ngasoda, maso chigatda latung haowa kaja chi athumli hānghairasai da hānga. Ithum okathuili khiwui vang kharā do? Na i okathuili kharā hi khiwui vang kharā do? Nawui answer va khi ngasāra do? Ili hānglu jiakhava, purpose akhamang. Na i okathuili rāda khalei hi Varivarā kharin akhamang. Chiya khikhala jiakha Varivarāwui ming tekmatei khavai chi hina. First Corinthians 10 wui 31 chili, zālala manglala kasāsā saikora Vareli tekmatei khavai sālu chi hina. Na i okathuili kharā hiva, zālala manglala kasāsā saikora Vareli tekmatei khavai kasā chi hina. Aja Christmas samkaphang hi eina ngasoda, zālala manglala kasāsā saikora Vareli tekmatei khavai sālāksa. Langmeida yaokahongbingna sākakhui mang eina mavaila, kha Bethlehemli phāvāda Jishuli samkaphang tharan athumna angangnao Jishuwui maramli hāngchitheida kasā saikorali matakhak kahai samphang khangasak thāda, ithum aja Christmas khamayon hi eina ngasoda mi kateilila hāngmilāksa. Leishiya Tangkhulnaobing, aja ithum Christmas khamayon hi eina ngasoda mavareshi, o Jishu Khristali masam matheirang kaji, Jishu Khristali makatheina mungda khalei city hili na i khi chānpao ngayaovāsi do? Atam akhali yaokahongbing, maikashi, khangachee mirin chili ringsālāko. Kha Jishu Khristawui maramli sākakhui, theikakhui eina ngasoda, mi kateili hāngkhami mang maningla, Varivarāli masot chigatda, kala Varivarāli tekmatei khangasak sāda, athum Jishu Khristali samphangkakhui eina ringphālāk eina hanunglāk haoko. Arui ngathor ithum thuikahaiwui makaphā, thuikahai maikashiwui mirin chili malatunglila kha khayuiya mirin chi khuiphunglaga ringvā khavai sālāksa. Romans 10 wui 11 li hithāda ngashit haida lei chiya. Ali shitkasang mi khipālikha kaphaning makaingasakmara da Varivarana ithumli ngashithaida lei ko. Leishiya ava avā kala ngasotnaobing, Jishu Khristali samphang kahai or zang kahai achiva, chingri kahai mirin experience sālāk haira ko. Chingri kahai mirin chiwui alungli ringlākda lei, kala awui future va assured sāhaira. Akhamawui vang, kathi kaho chiwui vang mangacheeluimana. Ithum mikumo akha sāda kathi hiva ngacheesera. Naongarāwui vang machuklaga, kala shimkhurwui vang machuklaga, kathi kaho hiva ngacheesera. Kha porwui mirin khararchan ngasān yanglaga, Second Timothy li pākhava, awui kathi atam nganai haira kha sāsāla, a Varivarali ningkashi khami eina ngasoda a ringphai, khiwuivang khala jiakhava, awui kathi kaho atam rālala, awui future va assured sāhaira ji, awui future va kachingram kachi ngasānmala a ringphai. Arui, Second Timothy 1 wui 12 chi. Ashi pāsongki. Second Timothy 1:12. Chiwuivang eina ina kakhanang ringkashi hi samkaphangna. Kaja ina khipāli shitsang haira khala kachi nathumna thei. Kala zimiksho chi maungshungranglakha eina tangda, ana ili chishin kahai chi ana mayonmishapa da ina theishingkhui haira. English pā eina pāmihaoke. Which is why I suffer as I do, but I am not ashamed, for I know whom I have believed, and I am convinced that he is able to guard until that day what has been entrusted to me. 2025 Christmas khamayon eina ngasoda, aja hili rākazang hi eina ngasoda, Varivarawui leikashi, chingri kahai kala ringkaphā khamathān chi khuiphunglaga shokkhavai sālāksa. Na i Christmas khamayon hi purpose maleila, thāda kharin maleila rāsālapai, kha arui atam hiva, na i Varivarawui vang kaphā akha, Varivarawui vang kaphā akha ngasālākra da, kala Varivarawui vang da step akhamangla pheikar khuila ngasālāksa. Kum kachida Christmas mayon sonlala thāda ithumna granted eina khuikahai atam tharan, na iwui mirinli aja ringphākakhui, lumlaokakhui himang eina tanghailaga, manglārin mamataisangkhava na iwui vang kankhana khi leisāra do. Christmas samkaphang hi eina ngasoda na iwui manglārinla mataikasang ngasālāksa. Kala Jishu Khristana ithumli mida khalei chingri kahai, ringkaphā khamathān chi samphangkhuilaga, khanao eina tangda Varivarawui vang kharinga mi ava ngasālāksa ji. Arui sunakha kasatsang kahaina, nganākhui kahai saikorali Varivarawui mataikhami sokhami tāsangranu. Amen.